Borthaiso arat lang ajoi kejonji aphan anta kesung. NC Ghiladhari Karbi Arong along namghar mate club ahem kekim kerang kechengpon. Pirthe monit atum nahok le do pusitame kereng unji aphan ke kejun alang lapen tovar me dovek kenangsot. Lason thom jongsi ave pulo tangte monit atum kerengdun unji aphan sungpik khangjang. Lasonsi Nijang Karbi Anglong lakha pho Rongkhang constituency kaparlo Borthoiso arong arat atum nonpu anta lang ejoi kejun longji aphan anta kasiksak thektiklang. Borthoiso arong kekim lake ningkan pharo sose tanglo, bonta Borthoiso arat atum kejun alang avarsai nangji pu mathasi PHE 1979 aningkansi kejun alang avarsai selam tekanglo. Bangso kejun alang avarsai kepipon aningkan, ningkan pardet non ningkan 2024 an ningkan 45 pleng-etlo. Seta non anta alang abang filter tedetsi rong arat aphan pibomlo. Bangso rong arat atum ningkreng isek ke sai jokje pensi lapuson lang cheho dunbomlo, seta barla nangle tanglo pulote jun amatsi jun henolo, athe langroi along pensi lang filter tedet pensi rong anat vanphit pinak. Lapen barla apor pulote lang ejoi kejunji aphan sitame heloving adim an damnangsi langsok damnangkok titilo. Sorkar ta kaprek kaprek vangbom dobom seta Borthoiso arong arat ningkan pharo sose kedo pardet aphi sitame kejun alang mesen longledet. PHE pen sitame repair asai ke pibomlo, seta filter kaselamji avarsai si selamledet ajoinesi nonpu anta lapusi rong arat chechak nangbomlo. Lapen non BJP sorkar pen kepipon Jal Jeevan Mission ahin pen adontin kejun alang long-et nangji pu pen arongtin ta Jal Jeevan Mission ahin pen kejun alang avarsai pibomlo, seta Borthoiso arat ke longdundedetlo. Seta pining anke Borthoiso arat atum chechak un-esi lamthe chepaklang nangkok pusi pherangke athengno lamthe paklangpon. Lasi KAAC CEM lapen local MAC Longsibon Bey aphan sitame rong arat atum pen choningri patikrimlo, kejun alang abang filter nangselam pivek nangji pusi choningri padopon. Rong arat atum chechak un-elo, lang ejoi kejunji aphan siksak pik khangjanglo pusi Borthoiso arat atum pen choningri patikrimpon. Nangtum kaita dak longlo ma lang sok sok ke? Kan kangthim ta dak longlo lang sok. Ante la PHE alang ante nangtum longdunlo ma, ante la pi pulo junno ma? To. Longdun seta alang junno, filter pide, cheho pikpik. Alang nanglele ma? Nangle, nanglelo seta junno. Anke non dak nangtum nangchesokdun nang ko-an ke helo ke? Adha kilometer do. Ningkan kangthim ta lapulo ke ha aphrang pen ta. Bechenglo ti jun masi junnolo ke di. Junnolo. Nelitum ke dak Borthoiso ahavar lang kesung ko-an one, ajahak atum ke kilometer isi dam nang, ajahak atum ke adha kilometer vang nang, dak school ahem alongsi nelitum ke ko-an lone school osomar atum pensi jun rapet, sok rapet, ahut pen ke sok thak ti. Amat nelitum abang ke lang abang kosto re lo non abang ke. Amat. Ante labangso PHE alang nanglitum Borthoiso arat aphan ningkan ko-an pensi pitang? Aningkan do-olo, amat alang abangsi, ahut pen abang ke arve the-olo te cheho pikpik. Alang abang junno dak ti. Anke amat dak school hem alongsi nelitum ke school osomar atum alang alongsi kachesokdunsi kejundunlo. Chetangtelo. Ajahak ke chetanglo, ajahak chetangtelang. Nangselam he nangselamlo seta aphi kachevangji pu ba chevangveve. Filter te. Arve janglo te chehopiklo, arve janglo te chinglu ta chinglunolo, jun ta junnolo. Don ke, don pharo isi ke do-ikji. Nangmen achethan ma? Nemen ke Sumila Beypi. Nanglitum labangso alang nangli ha nangkorjang ku pen ta laso alang lapu filter te tong jun nang ada lama? Lapusi jun nang ada, non an kacheho ta. Non ke nang. Non an kesar kena korjang ku pen non an lo. nangpi nangpo nelitum aphan ta. Nang filter pi nang. Nangso chithi nang. Nelitum dak ke adap kethur nangdap ke bai kethom. Nahot le te bai phli la-an apor si thurdap nangkoklo. Mane nelitum ha bihek pen chot kam nilo imhang kethek ta ladak lo so rong lo. Lapen ke pini arni an ta nelitum ke laso alang keho si junbom junbom lang. Lasi neli ke nelitum Borthoiso ahin pen ke la Tuliram sir aphan ta chiningrilo lapen ke hala neli amen pudet por lengthe sita hala Longkison Bey aphan ta chiningridetlo mane laso alang nangbonai pinai son aja si nelitum pulo nelitum ke ha komantu pen ne anta laso alang keho si junbom ke school osomar atum pen ta chithi nangkok ason hisap lo. Mane thurdundet ho pulo tangte bang school hem ta lang pangpen nai hala han antu nai jat nai titi mat jo. Amatsi anke chithi dun nang system mandetlo. System nilo chithi dun nangkoklo amatsi lasi nelitum aphan ke laso alang abang ke nangbonai pinai pusi arleng kethe atum aphan ta nelitum ke chiningrilo. Borthoi. Lasonsi, patumi aru achiklo niphai 16 arni anerlo porphai 11 malom pen number 70 Biswanath LAC angkang Biswanath Chariali pen kahelo kilometer 20 sose chot NC Giladhari Karbi arong along namghar mate club ahem kekim kerang kapangchengpon asai dengpon. Labangso amei along NC Giladhari Sarkari Gaon Bura akehai Dhiren Kramsa ahin pensi phita ingtepon anparta Sutiya Tea Morcha President Jatra Puran lapen number 54 NC Giladhari Booth President akehai Jogeswar Kro lapen rong arat atum chetongdunsi labangso amei ardi dojot pen ingsamjin pen pachunpon. Ahet mistri পইচা। আহিছে নে যোগেশ্বৰ? আহিছে, আহিছে, সুন্দৰ। হবে ন? বাহ, বিৰাট কথা কৈছে। এই, কয় নাং মাৰিক লব নেকি? দিগদাৰ। অ, দে। লাগছে না দে। দে হ।